Bon, la famille wana amtanana, piro maiky karazana piro maiky jiaby, dikan'izay tavoninao koa latsaka Madagascar dikan'izay no anisany piro maiky karaza. Bon, koragna zao la famille, za fa ela za fa tsy hitanareo fa tsy nandalondalo amin'ny Facebook, tsy nivolavolagna. Lero namako fo miaraka andareo fa mivolagna manao tsy mivolagna. Alke zegny antony tsy nampivolagna za ela jiaby va, za tsy ti volagna. Namantena miaraka amin'ny fikambananay ato, lero fo mivolagna aminaka no nivadiky. Za tsy nivadiky. Bako ro vahoa kablagneny, ro mpandefa vaovao problème mandalo amin'ny tanana agny jiaby ro filmer ndro zegny baka raha tsy azonareo Madagascar. Zo zay raha s'est passé amin'ny tananao, fa tsy direct publier ndro aminareo agny, alefandro aminay. Zay mizara mandalo bako zay mivolagna. Zay fa kajo publier, zay le raha s'est passé amin'ny tanana agny, alefandro aminay. Zegny aizany raha jiaby s'est passé amin'ny tanindrazagna la tsany tavoninay eo. Bon, zay anto za tsy nagnano balatsara, za tsy nagnano bonjour. Lagny titandregny koragna ty, maro zay koragna nareo, zay viany za fa tsy magnano vidéo, mikasiky tanindrazagna atsikary. Tanindrazagna atsikary fahita fa, izy ry karaha botry, dobo, coulé zegny, karaha sambo, tanareo sambo bombardé ny Iran regny, karaha igny Madagascar zay fa coulé. Naty. Parce que, maro loatra olo a Madagascar o, tiagnano hitantagna Madagascar, nefa ro mitantagna fiaignanandro fa ro tsy mitantagna Madagascar. Fiaignanandro tantagninandro, fiaignanandro mboarinandro. Zay amizay mivolagna ato, zay ndraiky ataondreo adversaire. Non, zay misy droit mivolagna. Mbala Madagascar zaraiky volanko, ampodiko fo. Na tianareo koragna na tsy tianareo tsy maintsy ampodiko. Mbala Madagascar zaraiky fo, pays pauvre, tsy tia vahoaka anany, population anany tsy tiany, va izy mitia portefeuille anany fo. Mbala Madagascar zaraiky fo misy raha karaha zegny. Mbala Madagascar zaraiky mbala misy hypocrisie fagnavokavahana. Madagascar koa tsy raha pare, tsao tsy hainareo zay la famille hoany. Koragnantsika niany, mélange raha maro feky. Mélange ronono, mélange jamala, mélange alcool, mélange oladala, mélange olo tsy normaly, mélange ampangalitra, mélange raha jiaby tsy normaly ambonin'ny tany eto, koragna lefako eto niany ty. Lagnany tia mitandregny, lagnany tsy tia, izy mipetraka amin'ny lavaka-tragno misy izy, lagnany agnano commentaire ny asanany, mety magnano commentaire ny asanany, tsy problemo, le magnano commentaire anany, zay raha tiany volagniny, tsy magnino, va za mivolagna raha tadiaviko, baka koa nareo tsy manjary aby reo volaniko, nareo mety magnano raha ataonareo. Parce que tsika ty fa la mode mpiainagna tsika faramparany, atsika mila fampiambigny mifamono faty. Io tsy maintsy ampodipodiko amin'ny saigny, parce que zay zana Gasy, surtout zay zanaka tany tompo tany, zafiny tany tompo tany ty, zay tsy maintsy vola, parce que marary aminay, tsy arakaraka raha misy amin'ny tanindrazanay zegny, raha mahavoa zay amin'ny tanindrazanay, agny raha tsy azonareo. Korangatsika ty niany mélange maro, za idriky Diogo nkeniky resaka dénestage. Colonel Mikael, mandeha aminao hely afatra ty voana alohany za ivolagna Diogo. Anao nandefa motera andeha andretry jirony diana. Andeha andretry jirony diana, motera nalefanao amin'ny varatra. Oro, zay mbala dénestage na magnamboara, io ne volanko amitsika ao e. Olo faty maiky fandroakan'olo tsisy raha ilagnareo regny amezanareo asa. Zegny ny mampalahelo a Madagascar. Zay mivolagna fandroakan'olo baka. Managnino ma zay mivolagna va roa ino fandroakan'olo. Parce que tsendriky nisy raha mandeha milony jusqu'à ny anina ataondreo olo responsable iny Jirama raha tiako aviagna zay. Regny olo fandroakan'olo. Ah oui, zay volagna karaha zegny. Aminareo baka hitanareo tsara raha ataonareo io. Dikan'zegny zay Diogo dénestage io mbaranareo hoe 3 mois 2 mois fo dénestage. Zegny raha tsy azonareo e. Zegny raha tsy azonareo anareo mpitondra fanjakana baka ko anareo soavy midoko o Diogo o va anareo magnano anareo va anareo zagnahary mitsangana velo. Surtout anao mera zay le bentanana Diogo Javojary, surtout anao andeha nanivolagna zay. Anao mera, anao tsisy raha ilagnanao. Parce que anaovako anao tsisy raha ilagnanao. Bazar io fa vita fa ela. Ino ma problème anao tsy manonga amin'ny télé. C'est ça le problème tsika. Atsika Gasy. Atsika jamais ouais mihegny resaka la vérité, réalité. Jamais de la vie ato ty. Atsika Gasy. Surtout atsika baka Diogo faty diana. Atsika tsy tia rasaka la vérité. Koa fa la vérité volagnin'olo, anareo marary fo, anareo vangoe délire ampiainagna,
ma olo manjary adversaire nareo zay tsy adversaire nareo problème nareo hasa nareo tsy vita nareo anareo mavandy amin'ny vahoaka ndraiky ziska mandrapahafatinareo anareo mavandy fo ya alohany za volagna délestage volaniko za ivolagna bazary ankeny bazary Diego afindra fanatombotsaiky olona veste depuis ni commencé nagnamboaragna bazary fa tombotsaiky araiky zegny délestage Madagascar manontolo tsaiky teraka tamin'ny andra ni commencé délestage ni Madagascar izy ni anty koa fa misy zanaka koa fa niteraka koa zegny le tsaiky nitiragny tamin'ny andrany ni commencé ny délestage depuis radio anareo tsy menitra anareo a Madagascar tsy menitra anareo magnano anareo zagnahary mitsangana velogno jiaby eo anareo tsy menitra depuis radio teo navy any rajoela tsary ni voix délestage jusqu'à niany tsary na voavaha zo ndraiky anareo zay koa ivolagna tsy tianareo ro vahoaka io mahera amse passé ro nagnambara iska haligny misy camion misy tomobily mitondra tsy haiko nini mitondra nini zegny antony motro tsy rietiky maro loatra kolikoly miboaka amin'ny tanindrazagna atsika ao maro loatra amitsika ao tsy sécurité maro raha aboakandreo aligny andra hitanao fo volamena atsika baka labeka ao fotka telondreo agnivondrano fa misy sambo miambigna agnivondrano ay tavoe maro tary taloha izy io tsy haiko sambo io fa rosy volagnindreo fotka eky voziky baka labeka ao direct mbala izy fo zegny mbala contrat fo zegny mbala izy fo zegny aor ndraiky atsika pauvre fo titre atsika amin'ny fiainagna atsika Madagascar atsika pauvre fo colonel Mikael fitiavanay tanindrazagna zay mivolagna ty colonel Mikael fitiavanay ndraiky anao vahoaka gasy nagnambara zay anao koa magnaraha tsara anao tsy miala io misy erreur colonel Mikael nandeha nampidirinao Israely anao nitambatra ndraiky américain ndraiky Israely nitambaranao ro européen hitanao conséquence na io colonel Mikael zay mankaty anao zay vahoaka ro mihitsy nagnambara anao koa magnaraha tsara anao tsy miala nandeha natambatra anao olo jiaby ro tsy mety olo mangala partenaire zay tsy manambatra partenaire jiaby nangala podira lenao iro io nefa teo colonel Mikael agneny raha tsy azonao colonel akory matananatsika ho aviko anao nde ngala Israely anao Israely azovy colonel Mikael na tsika matiny jialy atsika maty mosary zegny na tsika tsisy raha ke maskiny zegny colonel Mikael bofidiana soran'olo invitena amin'ny tananatsika io conséquence fa izy raha nataondry Mark Ravalmanagna nataondry radio nataondry andry rajoela azovy misobira conséquence azovy misobira délestage azovy misobira jialy azovy misobira olo jiaby mandeha clandestin baka koa mody a Madagascar mbala gadregna raha refa to tsy miexiste tsisy raha tsy mandalo amitsika a Madagascar vahoaka gasy zay karaha fa natao tsinitsiny natao olo farany tsisy dikany ambonin'ny tany eto vahoaka gasy olo amizay mivolagna mivadika adversaire c'est ça le problème tsika Madagascar zegny dikan'izay mila fermer la gueule tsy mahazogny volagna colonel Mikael azafady colonel koa raha mety zay magnambaranao zo hene zay he mahay anareo mipetraka anareo tsisy raha hainareo raha mise passé amin'ny dunia ty zay mahay mandilitra anareo colonel Mikael anao koa fa matra volagna anaka zegny eto tsika mahita baka atsika mbala ambonin'ny tany angatagna atsika olo avarava velogno fo eto mifangahita colonel Mikael marigny raha ambarako anao eto tsisy raha vangy fitiavagna tanindrazagna za magnambara zegny aminao koa anao nandeha nangala Israely ndraiky américain atsika un jour ho avy ndraiky koa voaka gasy misobira conséquence atsika amizay doko fa matoe doko amin'ny fotoagnany zegny mbala voaka gasy avy misobira conséquence raha jiaby ataotsika io partenaire olo tsy mangala partenaire tsy misauve olo fa hitanao tsika agnatin'ny lavaka amatiny jialy anao mbala mila hitambatra za tsy maintsy mangala ro européen reo zatsy non colonel Mikael azafady tsy mety fa aminareo zo mahita raha parce que le tsy haiko nono hoe tsika amatiny jialy zay tsika Madagascar tsisy vola zay olo mitondra boriboriko ny vola baka akagny mankadala cerveau tsika anareo fa pare baka io colonel Mikael terary andeha ngaleno ro vahininareo reo terary andeha leno olonareo reo terary io ko tsy ny fanjakana tso tsy azonao colonel Mikael terary io tsy ny fanjakana gasy non parce que atsika zay tsy mampliquer la loi colonel Mikael appliquer la loi colonel Mikael terary io voanalohany misy Madagascar jiaby aminay ao tegna nizy feno parce que olo faritry ambanja mandrora mantsilagny commune-ny ambanja mandrora mantsilagny faritry Diego
fatry diana mandro ramantsilagny terrare io amy tany dady koa volanko misy iranium misy amy tany personnel privé terrare io colonel Mikael tsotsy hainao iro nangady ela jiaby fatry jango io amy tanin'olo angadindro agnatin'ny kafen'olo kakaon'olo angadindro forcé parce que vahoaka menasegna colonel Mikael dunia ty Zagnahary nagnamboatra izy atsika namboariny Zagnahary vola io tsy Zagnahary nagnamboatra izy fa olombelogno mba tsara zegny atsika mahatsiaro fa mahay mahery amitsika dunia ty farany atsika jiaby ao atsika mbo avy grave à Madagascar atsika io parce que atsika komansy atsika tsy tia kolokolo atsika leny kolokolo eky baka nagnino ma zay tompindraha tsy mahazo fa direct faregninay fa américain mila hitrandraka terrarinay aminay ao ro vahoaka zio miambigny olo andeha ngady terrare fa ro fa nivolagna isaka aligna ataondro opération ro olo aby ro tsy maintsy magnambela olo baka ro io misy chantier baka io anao mahita fatin'olo colonel Mikael anao fambarako sandra baka beka anao mahay fatin'olo aby parce que nino tany angadiandro terrare io tsy tany mpanjakana agny raha tsy azonareo baka amitsika Madagascar agny kofa misy aregna kibony tany direct mivadiky ny fanjakana tany zegny tsy mampavagno atsika zegny ny mampapauvre atsika parce que alahelon'olo presque iaignantsika samby atsika gasy à Madagascar alahelon'olo atsika jamais mihegny amy raha madiodio presque atsika mihegny amy raha maloto mihina vola maloto mihegny amy raha maloto mandafy taolampaty ony mandafy zegny hoe tsisy raha tsy ataondro colonel Mikael fitiavam-bahoaka anao navy io colonel Mikael baka io grève nandalo igny grève jiaby nandalo teo igny dianany commence grève igny va zay ndraiky natao tsinitsiny farany natao farany tsy tiagna zay fatry diana zay dianany commence la grève nandalo jiaby teo igny ndraiky andro rajoela naombotro ny ala io igny dianany commence la grève bako diana nivonegna zanaka diana nivonegna natao karaha fatiny biby koa tsisy dikany niany jiska niany tsisy ninino jiska niany tiatsika mivola tsendriky nisy hoe ty fafampo ty rambana ravoravo vahoakany diana nefa olo mila mivivre en paix zegny olo mba mila hoe vivre tranquille tsendriky nisy ninino mbala vandy fo andesigna mivoaka gasy jiska niany vandy zay mivolagna raha misy colonel Mikael amy tany razagnany ao zay marary fo zay mivolagna zay marary fo amy raha mise passé parce que tsy arakaraka raha hitanay raha mise passé amy tanananay raha karakara zegny fa tsy hay zio ty azio volo marigny azio volo tsy marigny fa tsy hay parce que mivadibadiky fiainagna atsika zay tsy mahay mangalataka atsika Madagascar koa resaka mangalataka tsy hay atsika fa raha atsika Madagascar mangalatra mamono atsika samby atsika amy raha tsisy dikany olo atsika samby atsika koa fa mivolagna raha mise passé amy Madagascar atsika fa tsy tia zahava fo maro raha mise passé ao maro raha mise passé ao tsy haiko fa atsika io tsy hoavitro anareo koa ngany commentaire anareo volako za tsy amaky commentaire anareo parce que c'est pas la peine za amaky commentaire anareo parce que nareo tsara hitako ni soutenir za tsara nahita anareo koa mba soutenir hoe ino ataotsika Madagascar anareo jiaby hypocrite jiaby olo tsy manjary jiaby na be na hely atsika jiaby mitovy tsisy olo manjary maro ndraiky ro vahoaka ao ro mitomagny mandefa raha aminaka ty fa ela mivolagna anao raha fa tsy magnano vidéo taova vidéo va zay mararika za fa tsy tia gnano vidéo vahoaka mikasiky tanindrazagna atsika za fa tsy naeva parce que nagnino hita tsara fa atsika Madagascar fa tsy avotro dinianareo edy za koa mavandy pombiliberi robaka atsika tsy endriky mivolagna raiky faharoe bera manja ambadika agny mbala raiky io mahavavy io robaka po mahavavy ino raha nandeha nataony tsy nilimitenreo namboarinao toizandreo metaly izy nataondreo 20 tonnes aminareo raha karaha zegny mety raha karaha zegny aminareo misy jery miliara jiaby nagnaia tsy mahavita magnamboatra pontsika ziska niany anareo ndraiky partenaire gauche partenaire ty alegna ty volamena miboaka zegny hoe raha miboaka tsisy raha vita denestage tsy afaka mandraky zay doria ampidiky américain koa zio ty andengady terrary amy tany privén'olo amy tany ny café kakao tsio tsy azonao colonel Mikael za mivolagna aminao ty za mahay bako ny tany misy raha zegny amy tany ny baka niboany dadilako antany misy tany misy terrary jiaby zegny bako amy tany ray mandreninaka misy aregna kibony tany fa nivolaniko fa ela parce que raha koa ndeha fasanareo olo andeha ngady ao zay tsy maintsy avy fatin'olo ninay fambaranay sandra fatin'olo avy
parce que io taninay io tsy ny fanjakana Gasy, tany ny neva tsy ny fanjakana Gasy zegny. Va la ignany mpazatra magnano kolikoly mitorogno va izy za ty zagnahary mitsangana velogno, za midresse anareo Gasy, za mimenasy anareo Gasy. Zegny maro colonel Mikaely va anao tsy mahita, anao midoko Antananarivo agny fo. Kamarazandreo io mandeha mavandy mitondra vandy fo mandeha aminao colonel Mikaely. Anao mideplace mandeha amin'ny avaratra agny. Sady zay président mitondra teo baka, ro koa fa raha fa mikasiky zay avaratra agny tsary tiandreo. Zay avaratra agny farany tsy tiagna. Koa zahavagna am Gasy jiaby magnerany nosy, zay fatridiana farany tsy tiagna zay. Zay avahagna. Avahagna zay tsy tiagna. Nefa raha jiaby baka amin'ny aregna kibony taninay, iainandreo, vady amanjanakandreo, dadilaindreo, mamandreo, vady amanjanakandreo, baka amin'ny raha baka amin'ny agny, iainandreo. Va zay fotsy tiandreo, ro mila mangalatra aregna kibony tany baka amin'ny fatridiana. Anareo baka mivolagna hoe fety indépendance nareo. Fety indépendance 26 juin zay koa. Tsy zagnahary koa nagnamia zay 26 juin zegny. La France nagnamia zay parce que nangataka indépendance. Indépendance amizay tsisy dikany. Tsisy dikany indépendance nazo tsika io. Oh zay mavita tegna, mavita tegna. Ino raha vitatsika? Pauvreté zegny. Zay raha vitatsika, pauvre. Délestage isan'andro tsy miova io. Dikan'izay moteur nalefany colonel Mikaely na VIDÉOS zegny. Zay tsisy matériel fa juste izy zegny andro batigna cerveau-n'olo moteur navy tsisy asany. Tampoko misy courant alefa amin'ny mpanambola courant jiaby fa madinika ty tsy mahazo courant. Délestage m'existe jusqu'à niany. Ino loatra raha nahazo anareo ty? Mba tokotro zavenareo aminay baka. Amitsika ry na jiro maty zay tsara radio ny volagna. Ah maty jiro secteur zay. Jamais de la vie raha zay. M'existe à Madagascar. Atsika ry fiainagna lolorano, fiainagna crocodile. Legnany maherihery lolorano baka ndraiky crocodile mahery. Fiainagna lolorano ndraiky crocodile reke zay fiainagna Madagascar ry. Ya, legnany mavita magneky ty fo zegny chef. Anao koa fa tsy mavita domine, tsy mavita magneky, dika zegny anao tsy chef. Zay fiainagna mandalo a Madagascar. Crocodile, requin, lolorano. Zay fiainagna tsika Madagascar.